Og hér fyrir aftan tjörnina er ég með bárujárnsplötu. Og ég ætla að lyfta henni upp og athuga hvort að það sé eitthvað undir. Nei, og þarna er slóvarm. Og þá nú bara eins gott að lokinni sem fyrst og maurabú. Hann hefur nóg að éta. Þetta er nú kjör aðstæður. Gaman, gaman. Og nú ætla ég bara að loka sem fyrst svo hann fari nú ekki að fara í burtu. Gaman.